Onye na-eji ife a? Imo, what is holding you now? Ka m jụọ, onye na-eji ife a? I need to put myself in order. Can we go now? M pụtakwa na ya rị. Otu am, ewu, jacket m chere were iwe. 70 years old. Imo, time adịghịzikwa. Onye na-elo gị ilo, onye ahụ ga-agbajukwu ụkwụ. Ihe na-amadụ mmadụ, anyị ihe corporate. Ọ machadị m a. Otu a. Ka ekwe n'akwụkwọ. Ewo. Your credentials na agwara gị ihe ndị agwa. Your qualifications, akwa ị gụrụ school na ihe ndị ahụ ihe a ga-ajụ gị meru na the office na. Result m anatadịkwa m ya mgbe m gụchara school. Elee ka m ga-eweta? WAEC kwanụ? WAEC ọ dị ka WAEC nọ. WAEC nọ ka m wetarala WAEC. But akwụkwọ ihe a baptismal card ma ga-eweta. You can manage it. Weta ya. Mana ebe edere date of birth m dọpụrụ adọpụ. Imo, Imo. Ọ dọpụrụ adọpụ. Ọ dọpụrụ, but e no be say all of them comot, small comot, but date chawara abụọ like this. Ama m whether they go fit see am like that. They can manage it. Eru there, you explain to them. Ihe a wụ table water ka a na-arụ there. What about land? Land property, land. Ihe eme, get these things. Weta any book at all. Let us leave here. No vex, no vex. Ha! Hey! We go manage this one. Yeah, na somebody burial be this, but I go hide the bag so they no go see the man. I try dey wash, make I wash plate, keep house neat. But your wife can take care of those ones now. No, na this family, guys, wey we work, marriage is for better for worse. You be mumu. As my wife no dey, I go replace am. If I no dey, she go. Na so we dey take do am here. Make we dey go. No forget everything wey I tell you o. No go for my man. Bring down your voice. Make we dey go. Chai! Before my wife go come back. Of no again. Go where? Na your brother be this. Hey. You no tell me say you get brother o. Wetin happen to you? You be mumu. Your wife? Madam. Good morning. I've heard so much about you. Baby, wow. Baby, welcome. Hey, nwanyị ọma. Yes. Etu iru ya dị ka obi ya dị, beautiful in and out. Are you serious? I can. Hey! Ngwa, ka anyị na-aga, time adịghị. Going with my shirt. Eh? Onye ka ị na-atapịara anya? Ma, there's no problem. No, Why you cutting eye for me? Problem. For my own family. Family where peace of God dey reign. Eh. Look at you. Look at my wife. Oh, she's a cartoon doer. She can do cartoon. Nne, welcome, jare. How are you? Where are you going with my shirt? It's wicked though. I was awake throughout the night. Mụrụ anya na-ede shirt. Chai! Then this morning, m pụọ, you rushed and wore it. Ị na-eje ebe, you are going to where? Hey! This is family matter. You don't put mouth. What the hell you get you on ka ị chọtarala m? Sorry, sorry, sorry. Mami, no vex, abeg. Now, this my friend here, he get job for pure water company. The case, wetin be the case? Yes, Savic Bottling Company. So, na there they say make I for work. At least if I get the job, na me and you go get the money. So, biko nne, come. You wey get aka gum, go chop which money? In short, I no wan talk too much. Comot that shirt now. Because you dey very wicked. When I see this shirt, when Okoro carry am dey waka about, wey I ask you for money to buy am, you give me? You give me? No. Give. Excuse me, madam. Listen to me. If not for anything, at least show me that respect and regard. I'm a stranger. You don't have to embarrass your husband in my presence. Na that side wey dey go now. Oga, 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 cool down. You're the man of the village. Talk to her. Hey! Who be the man? Hey! Wetin you cause now? Eh? You do very wicked. You wan carry my shirt go. The other day wey I wear your shirt, you no comot am. Get out. Imo. Leave my shirt. Talk to your wife. Talk to which wife? See you. This morning when you go buy akara, you chop, you give me. When I dey come out, I ask you money. You no give me money. You no give me. Then leave, I come give you. You no buy my shirt. Come on, come on, come Excuse me, madam. No, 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 enough of this nonsense. What do you think you are doing? Leave me to your husband to come have any money. At least give him that respect and regard. He's the man of the family, for crying out loud. Even what is the meaning of this now? Eh? What do you call this? What kind of relationship? Imo! Ah, you see Imo? You see Imo? You see Imo? Even if you found a job in the cemetery for my husband, you no have to put mouth. You want to know what concern you? You no concern you. You no concern you. You no concern you. Where you dey go? Come here. Shey you. Wicked boy. Wicked boy. Okay, na-ahụzi ụzọ. Lee ụzọ, lee ụzọ, baa ụlọ, baa ụlọ, lee ụzọ. Na-aga, ị na-aga ebe ụzọ. Na-aga. Na-aga. Ekwensu. No peace for the wicked. When you do your own, e sweet you. Na-aga, na-aga, ụzọ dị there. Wicked goat. Ma see you for any of my shirt again. I go ask you for money, you no go give me. You go buy your own food, you go chop, you no go give me. Then if I keep shirt, you go go wear am. Next time I go use that shirt hang you. Ekwensu. Bịa, Ijiki! Ijiki!